استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم لا يصل على ما نوى به شيخنا الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم صراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه وقال بعضهم الصمت يجمع للرجل فضلتين. Telah berkata sebagian daripada ulama, bermula diam daripada bepender itu mengumpulkan bagi seorang laki-laki dua kelebihan. Pertama, as-salamata fi dinih. Inya itu kada tegawi dosa, selamat urusan agama. Wal fahma an sahibih. Yang kedua, orang yang beranai itu bila kawannya bepender, inya mudah memaham. Dari sahabat nang sahabat itu bepender. Wa qala Muhammad ibn Wasi' li Malik ibn Dinar. Telah berkata Muhammad bin Wasi' bagi Malik bin Dinar, ya Aba Yahya, wahai Malik bin Dinar Aba Yahya, hifdzul lisani ashaddu 'ala an-nas min hifdzid dinari wad dirham. Menjaga mulut jangan sampai bepender nan kada berguna itu lebih berat bagi secara umum manusia dibanding menjaga duit dan harta. Kalau menjaga duit lawan harta tenyaman, menjaga muntung lebih ngalih daripada itu. Wa qala Yunus ibnu Abid, ma minan nas ahadun yakunu minhu lisanuhu ala balin illa ra'aitu salaha dzalik bi sa'iri 'amalihi. Yunus berkata, tidak ada manusia seseorang jua pun yang adalah mulutnya itu dijaganya ala balin, mengerjakan sesuatu yang berguna. Bila mulutnya itu bepender nang berguna aja, illa ra'aitu salaha dzalik fi sa'iri 'amal, maka aku melihat seluruh pekerjaan amal ibadahnya baik semua. Jadi amal baik tergantung mulut berkata. وقال الحسن تكلم قوم عند معاوية رحمه الله والأحناف ابن قيس ساكت فقال له ما لك يا أبا بحر لا تتكلم فقال له أخشى الله إن كذبت وأخشاك إن صدقت. Telah berpenderan satu kaum
lawan Muawiyah. Sedangkan Al-Ahnaf ibnu Qais mendengarkan dan diam, tidak berkata sepatah kata pun. Lalu Muawiyah berkata, "Wahai Ahnaf bin Qais, kenapa engkau tidak mengucapkan kata-kata sepatah pun?" Maka berkatalah Ahnaf bagi Muawiyah, "Aku takut kepada Allah jika aku berdusta. Itu yang aku kada berpandang. Wa ahsyaka in sadaqtu, dan aku takut ikam tersinggung kalau aku berkata jujur." Wa qala Abu Bakr bin Iyash, ijtama'a arba'atu muluk, telah berkumpul 4 orang raja, Malikul Hindi wa Malikus Sin wa Kisra wa Qaisar. Pertama Raja India, kedua Raja Cina, ketiga Kisra, dan keempat Qaisar. Faqala ahaduhum, lalu satu di antara mereka maju berkata, "Ana andamu ala ma qultu wa la andamu ala ma lam aqul." Aku menyesal dan penyesalanku kededa obatnya bila aku telah mengucapkan kata-kata yang salah. Telah. Dan aku tidak pernah menyesal apabila aku belum mengucapkan kata-kata apapun. Umpama terlambat juga lebih bagus daripada terucap tapi tersalah. Wa qala al-akhar, yang satu lagi berkata, "Inni idza takallamtu bi kalimatin malakatni wa lam amlikha wa idza lam atakallam biha malaktuha wa lam tamlikni." Sesungguhnya aku bila telah mengucapkan satu kata-kata, maka kata-kata itu telah menguasai hidupku. Kalau baik dibalas baik, kalau jahat aku sendiri yang menanggung resikonya. Dan aku tidak bisa lagi menghindar dari kata-kata yang telah aku ucapkan. Wa idza lam atakallam biha, bila aku belum mengucapkan kata-kata itu, aku yang menguasainya, dan inya kada kawa menguasai aku. Wa qala tsalis, raja yang ketiga berkata, "Ajibtu lil mutakallim, in raja'at alaihi al-kalimatu darrathu wa illam tarji' lam tanfa'hu." Aku bingung kepada orang yang raja rotet. Jikalau kalimat yang ia keluarkan itu kalau kembali kepada dirinya akan memudarati, kenapa inya akan memenderakan. Dan aku bingung jikalau tidak kembali kepada dirinya, toh kada bermanfaat juga ucapan itu. Aku bingung kepada orang yang latui berpender, kada ada guna itu. Wa qala ar-rabi' ana ala rabbi ma lam aqul aqdaru minni ala rabbi ma qultu. Aku menguasai apa yang belum aku ucapkan lebih kawa dibanding kata-kata yang telah aku ucapkan. Kalau belum aku ucapkan, kawa aku tahani. Tapi mun sudah terpender, kada kawa lagi kubuliki, kada kawa ku simpan. Ini masalah kata-kata. Wa qila aqama al-Mansur ibn al-Mu'tamir lam yatakallam bi kalimatin ba'da al-isya' al-akhir 40 sanatan. Mansur ibn al-Mu'tamir kada pernah berpender setelah sembahyang Isya 40 tahun. Wa qila ma takallama ar-Rabi' ibn Khaytham bi kalami dunya 20 sanatan. Rabi' bin Khaytham kada pernah berpender urusan kenyamanan dunia, selama 20 tahun. Wa kana idza asbaha wada'a dawatan wa qartasan wa qalaman, kullu ma takallama bihi katabahu thumma yuhasibu nafsa 'inda al-masa'i. Dan beliau apabila pagi hari sudah menyiapkan satu tinta, satu kertas dan satu pulpen. Tiap apa yang beliau ucapkan beliau tulis. Kemudian di sore hari beliau
memeriksa akan ucapan itu. Kalaunya salah, beliau cepat minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa in qulta, jikalau timbul pertanyaan, fahadzal fadlul kabir las-samti masababu. Ini fadilat yang sangat besar bagi orang yang mengamalkan berdiam. Apa sebab berdiam itu fadilatnya besar? Fa'lam anna sababahu kathratu afatil lisan. Sesungguhnya berdiam itu sebab kenapa jadi fadilatnya besar, karena bepender itu bahayanya kunol benar. Jadi sebanyak bahaya kawan dijauhkan, berarti gonol mana keuntungan. Karena bila bepender itu penyakit-penyakit yang dipuntung ini pertama minal khata, tersalah, wal kidbi, berdusta, wal ghibah, nyambati orang, wan namimah, ma'adu domba, warriya, minta lihati orang dengan ucapan inya bepadah, wan nifaq, dan bepender lain dari isi hati, wal fahsyi, mengucapkan kata-kata kasar, wal mira, behwal, baka kancangan urat bulu, wa tazkiyatin nafsi, memuji-muji diri, ma'ambung-ambung diri, wal khawdi fil batil, dan mengucapkan kata-kata maksiat, dosa dan salah, wal khusumah, berkelahi muntung, wal fudul, dan mengucapkan kata-kata nang kada bermanfaat, wat tahrif, atau mengubah apa yang dipesankan orang kepada kita, kita ubah pesan itu kepada orang lain, wa ziyadah, atau ditambahi sedikit pesan-pesan itu, wan nuqsan, atau dikurangi pesan-pesan itu, wa idza'il khalqi, atau kata-kata itu menyakiti akan hati makhluk, wa hadkil aurat, atau membuka aib dan kesalahan orang. Neng itu aja nah, bila beranai berapa dosa nang kita kawak meninggalkan. Lalu cocok aja berdiam itu pahalanya guna. Kan pertanyaannya tadi berdiam tuh kuno, karena pahalanya kenapa? Mbah kawan meninggalkan berdusta, kawan meninggalkan gibah, kawan meninggalkan namimah, lalu gonolai. Anunya fadilatnya man somata najat. Siapa beranai nyata selamatnya. Siapa beranai nyata selamatnya. Itu tuh hadis tak jelas benar. Siapa aja nang bila beranai nyata selamatnya. Jadi mudah-mudahan kita kawa mengamalkan sedikit demi sedikit amalan istighfar kah, salawat kah. Mudah-mudahan doakan ulun doakan pian. Nang dijaga sebuting aja, jangan menyambati kekurangan orang. Itu aja. Jangan menyambati kekurangan orang, ini makhluk. Jangan membual Tuhan, itu aja amalan. Lawan Tuhan, apakah kelakuan Tuhan itu lawan kita jangan dihual. Kenapa pian Tuhan kayak ini? Ulun menjaga nang kena musibah, nang lain banyaknya manusia, kenapa jadi sampai anu ulun menjenang kena gerunung. Lawan nang ini, nang ada nih, nang dilihati nang bagusnya aja, dah. Insya Allah, kena Tuhan nang mengangkatkan derajat hati kita menjadi yang sempurna dan yang terbaik. Nah, caranya di mana? Dua. Pertama as-sukut, yang kedua waluzumul buyut la ghair. Kaifa tarat ila salamah as-sukut waluzumul buyut la ghair. Pertama, diam, artinya jangan menghual Tuhan, jangan memandang aib orang, jangan membicarakan aib orang. Yang kedua, jangan tapi banyak bergaul. Itu aja tah, jangan tapi banyak bergaul. Bergaul itu jangan tapi banyak. Kalau lu banyak, ya tadi Pak, banyak mana bergaul di Pak? Kebanyakan kawan. Nah itu. Jadi siapa kawan malakan menyitu aja kelihatan aja tah. Nang nyata hatimu. Hati itu bahagia. Mbak lo Tuhan gak ada berhual, datang di mana sakit hati.
Datang di mana sakit hati. Lawan Tuhan kada berual. Nah, lawan makhluk pulang kada mencengangnya aib orang, datang di mana pusat. Amun mitihi aib pasti benci, amun mitihi kebaikan pasti kasih sayang. Jer kurang kabarnya isok hari napa? Apa? Kelantit. Apa? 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 Pelanting. Hadis musalsal bil awaliyah yang udah jelas dipesankan oleh Nabi kepada kita umatnya Islam bahwasanya irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Rahimun raufun. Rahim irhamu man fil ard, bahagiakan orang yang di muka bumi. Kasih sayangi orang yang di muka bumi. Artinya bahagiakan orang yang di muka bumi. Jangan pernah disakiti. Irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Pasti kada pernah menyakiti Allah hatinya kita. Lawan bini, lawan anak, pokoknya kayak apainya bahagia. Bah, main bol bahagia. Ayo agamat lah. Jare, jurungkop, sampai soranganan. Pokoknya apa yang membuat orang bahagia asal bujur. Ngatakanlah asal bujur. Ini mun nyamun orang tuh bahagia tapi luput, jangan. Malam nih misalnya, malakan hari kasih sayang. Bini orang ditutoy, luput. Balum nikah betutoy, luput. Ninang bujur, lain ngatakan garis besarnya bujur. Selama orang itu bahagia di dalam bujur, irhamu man fil ard. Berikan kebahagiaan kepada mereka. Irhamkum man fis sama. Rahimun, raufun, mengalahlah dalam segala hal. Rahim sama rauf. Apa aja orang aja yang didahulukan seorang bakalah kalah aja. Itu awal dari pengamalan Bismillahirrahmanirrahim. Jika anak-anak anuman-anuman nih bunyi, nda sayang lawan nyawa, moha. Mun sayang itu maksudnya bahagiakan nang disayangi. Itu sayang. Mun ikam jana hendak bahagia tuh kada sayang ngarannya. Nangaran sayang tuh lihati umat lawan anak tuh sayang ngarannya. Kayak apa aja asal anak bahagia hakon. Kayak apa aja asal anak gembira hakon. Mudahan. Kawam amalakan ini na. Arhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Mudahan. Rasulullah panglawan umat itu amsi. Bil mu'minin raufun rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum wa fi qira'atin laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Siapa mengamalkan laqad ja'akum telah sampai habis, insyaallah selamat. Bila pagi dibaca 7 kali, insyaallah tahan tungkih.
Pokoknya orang tuh menunggu kayu kita karena aku dapat pesan dari Habib Hussein Lawang, kalau mau berjalan baca laqad ja'akum, insyaallah selamat. Insyaallah selamat. Artinya jangan juga berjalan tuh hamu. Mentang-mentang membaca laqad ja'akum turun dari rumah, kendaraan wang, pasti selamat. Selamat kemana? Ke got. Ada lagi yang hendak mengamalkan selamat sebelum turun salam kepada Rasul, mengucap salam sunat, menjawab pokoknya pasti bila kita assalamualaikum ya Rasulullah, jawaban Nabi wa alaikassalam. Nabi nang berucap nang mudahan nyawa selamat itu nang kita yakini. Orang bahari ada mengamalkan bila mengancing baju ni mulai atas sampai ke bawah. Pemulaan di atas salawat, pahabisan hanya salam. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu hanya assalamualaikum ya Rasulullah. Waktunya ditabrak orang, jangankan awaknya, bajunya pada lintas. Ayo, Tuhan yang menolong. Siapa nak selamat lagi bawa wudu yang bujur wudunya. Kalau bumi dan langit begapuk, inya masih selamat. Bumi ini begapuk, pintulan langit prak pintulan. Selamat inya di mana Tuhan mengajar, bisa Tuhan naik. Amalan wudu. Allahu Akbar. Nah, jadi Rasulullah kasih dan sayang. Kita ya, lon anak lah. Nah, kayak apa supaya anak lu bahagia? Lalu bahagia nah hakiki di mana? Surga di akhirat. Di dunia nih pang inya nih supaya bersyukur terus lawan Allah kayak apa jalannya? Karena nangaran bahagia bujur itu bersyukur. Bila kada bersyukur kada bahagia. Lalu nang menyekolahkan ke agama tuh sang mengarannya kasih sayang. Orang garing datang kepada kita bisa mengobati, ngarannya kasih sayang. Amunnya kita mau obati karena duit, supaya kita bertambah duit, itu kada kasih sayang, ngarannya itu hendak sugih. Apalagi nang datang ini pulang kasihan bungul, betianan, gembong, parut, masuk ke dalam ruangan, japa ya? Operasi. Datang aja bebeca kasihan. Mendengar operasi itu, jadi jarang biniannya, adakah jalan lain? Ada keluar dari rumah sakit ini jatuh jalan lainnya. Sakit hati orang. Berapa operasi? 15 juta. Buka ke kampung, ujar bidan, insyaallah bawa aja. Mintakan banyu lawan guru. Tanggung ke guru-guru, minta banyu, 10 ikung guru minta meniupakan. Hanna waladat Maryam waladat Isa. Ukhrut ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Fatihah. Yuk. Ujar bidan hajar. Nangaran bebinian ini sudah mendengar operasi 15 juta, semangatnya menghajar. Lawan bidan kok kurang lebih aja. Berapakah dibari asal pikaras saja jurang. Keluar baginya, ya namanya nyumpahnya pungol pada dokter itu ya. Awalnya menghajar. Mudahan generasi muda yang jadi dokter bujur kasih dan sayang. Bujur kasih dan sayang. Bujur kasih dan sayang. Bukan minta dikasih. Sian orang nang miskin bawa obat. Kada diherani, banang sugi-sugi bawa obat diherani.
benang miskin dan asmati ya. Kada berataan pang cuma ada kira-kira jua pang. Ungak nang garing ni kasihan. Nyamunnya mati itu dasar umur jua pang. Ada dan disalahkan pang cuma aturannya kita orang Islam nang pertama hadis didengar irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Aturannya ni orang Islam nama amalakan hadis ni. Ya Pak, wal kering datang sambut. Masuk. Ini kadana ungak. Diliatakan aja. Nang datang ni jua minta surat miskin ha. Lawan RT lawan camat HP 3 buting di kantong bepada surat miskin jua pulang. Ya Allah. Mudah-mudahan turunnya orang Islam coba lihat orang urut lawan bidem dikam ya Allah orang bahari jam 3 diketok jam 3 bangun kada tahu kisah jadi anak ulun abini ulun beranak cilai ke rumah pun kapian ya ujuk kesian tas siap sudah di muka lawang ya nang kalau lajuan turun terbawa bakul nang bini bidan nang laki tukang semangatkan sakingannya mendusur mangkat bingung nah tuan rumah segala kapak pukul bisa gaji ini alahan pada operasi jurang nanya Mbah Tuntung beranak berapa yang terserah nyawanya Masya Allah berapa aja karena isokan datang memandi isoknya pulang datang memandi kasihan apa nang umat kada anu kalau begarak lagi parut beban apalagi bebabat ya Allah kalau lingkang lagi melahirkan sehari senam sudah nang umat tentang di mana wa wahabna lahu tubang nah nang laki memandi gak bisa juga anak buga mengikuti kita salah berapa kali dah kasih lahu anak di nama masih mengikuti nah bari teliti nang zaman sebelumnya tuh sendi dan lain mana dengar operasi nang tuh sungsang ya Allah terdahulu burit pada kepala ini asik lagi nih nah muntongnya nih nah berhubungan lawan fuad jantung hati itu punya jantung lagi hati itu punya lagi hati nah di dalam hati itu kanak-kanak itu berzikir kepada Allah asyik dengan fuad ibunya lalu dia mukanya hadap ke dalam buritnya ke belakang putar kayak apa aja ada awal yang zikir fuad itu tuh anak asyik rohnya anak itu asyik dengan zikir itu ya nang berdulu burit tuh ya kantutinya bidan sekali keluar tapi bapak dilat karenanya asyik dengan Allah asyik dengan zikir orang yang buritnya berdulu keluar itu kawa jadi tukang tambak tulangan tangannya jadi culop kadu sabab bacaan orang nang ketulangan tercabut tulangnya ada lagi nang aneh mengiau ngarannya aja tulang buka mujarrabun nah kada ada berdustaan amalan kita ini asyik sama Allah nah itu tadi iya kah bahasanya nih bahari tak coba bidan tukang urut juga mana kasih lahu tuh kalau dibawa ke dokter datang di mana kamu dokter mana nang lihai kasih lahu tuh kalau ada dokter aja dokter mana dokter tuh palingan bapang kasih lahu operasinya padahal tukang urut nah sampai hai jaka juga dokter nih
Oh pian ini kesilah hujah aja, bawa ke tukang urut aja. Kami kada belajar ilmu mengurut. Nah, tukang urut pulang, wah ini operasi ini kada sanggup nek kalau diurut. Ini kada urat tang kesilah tulang nah hancur. Misalnya nih, dulu atau kau aja dia ini ya Allah, mudahan. Kalau memang Allah menguji orang beriman dengan sesuatu yang tidak dikehendaki orang beriman, hanya satu permintaan kita, semoga orang beriman mengerti terhadap perbuatan Allah. Kita mengharap orang-orang seperti itu kan baik, iya kan? Ini kesilahu, jadi dokter maaf aja lah. Tukang urut aja kan rame tukang urut tukang urut nih sambil barot aja sidin sampai ke silahu dia urut sidin ini sidin uratnya ini memperkosa binanya nih nah rame jadinya rame lebih dari itu tukang urut tuh bisa kada kau mau obati dokter kada kau mau obati kapidaraan. Ayo, angkat tangan dokter. Tukang urut angkat tangan. Acil aja. Lawan janar aja. Nah. Karena kalau didustai kan, buka aja ke dokter. Wah ini tipus. Panas. Mana obat sama nyaman obat jangan sinampingan. Imbahnya janar, teng, conteng, dahi, pintuhut, bantis, muang kelimpanan. Kapidaraan jurang. Kalau ada obatnya, coba pang membantu, tolong menolong. Kalau mereka semua kada kaya ini juga, maka Allah berarti berbuat untuk menguji iman kita berataan. Datang silih berganti ujian, kita hanya satu minta. Semoga hati ini bisa mengerti, di balik semua ini ada hikmat yang dikehendaki oleh Allah. Nang kada bisa mengurut, jangan juga jadi tukang urut. Oh betul di muka rumah tukang pijat otomatis. Nah, iya kah? Ini kisah pelanting di pangkas ini kisahnya. Pelan apa? Nah, kasih sayang tadi. Ada nomor telepon guru merayakan hari kasih sayang dia. Hari-hari kasih sayang katanya nang isuk ke Jepang. Lawan anak, lawan bini. Kayak apa bini supaya bahagia? Ini ya Allah bini awaknya aja kayak petek kelengan plastik. Urus karing. Bilang di mamai terus yang malam. Sudah engken pemamayan pulang. Ikam bebiniannya kedua saya istiharah. Harus betakon lawan guru. Nyata dah lakinya waktu kada bagus ahlak. Kalau betakon pulang guru laki belum tuh bagus saja ahlak. Kada bagus lalu penyangitan engken pulang ya Allah. Kedusah lagi istiharah atau betakon pulang guru nyata dah kada bagus ahlak. Sudah. Orang yang dicari laki itu jangan penyangitan lawan pemurah. Bila pemurah itu apa? Sugih. Penyangitan kada, ya Allah kesalah mulah kopi gula aturannya nanti buat soalnya tak buat uyah. Majar nang laki masya Allah, kada ada orang bola kopi nang kayak ini. Senyum, jama bini menggatar juapang cuma ucapan laki, nang kayak itu kada jadi menggatar jadinya. Sini dulu nang jenang laki. Cium lang laki. Oma jenang bini asa kaya apakah jara tuh panglam bini kada lagi pangulun terbuat dihuyah. Nah, nyegin tahu pada salah. Sekali melakukan kopi 3 kali sehari misalnya, nah selawi ribu. Ini urusan bola kopi aja selawi ribu. Boleh balain apakah lain? Pemurah pulang lah kada penyangitan biar hirang orangnya. Kada apa-apa. Ini putih bungas. Penyangitannya iya, engkennya iya. Ada. Baik kawinan Habib. Guru
tujar orang harus disuruh sidin mebila. Oh jar. Napa gerang? Aku kata kawin jikam tumbur apalagi kok kawin. Jadi itulah jadi beranai itu pahalanya gonol. Nah, itu tadi sedikit menyeliwang bahwasanya nangaran kasih sayang yang hakiki membahagiakan orang. Bukan kasih sayang itu mengalihkan orang. Fahadhihi afatun kazarah wa yasiyafah ilal lisan la tadkhulu alaihi. Bermula inilah penyakit-penyakit yang dimuntung, yang semua itu muntung kadang alih menggawinya. Mbah mengadu domba, menyambati orang, berdusta, memuji diri, dan lain-lain sebagainya tadi. Walaha halawatun fil qalbi, bahkan kadang-kadang hati itu suka dengan itu nang salah-salah tadi. Hobinya menyambati orang, maka bila kadang menyambati orang mati. Wa 'alaiha bawa'ithu min at-tab'i wa min asy-syaitan. Nah, kadang-kadang yang menyebabkan terucap dan ketujuh begawi berucap yang salah itu tabiat diri, lingkungan. Abah, mama, ding sana, ketujuh nyambati orang. Kita hidup di situ, mau itu umpat jadinya. Kita nih, lingkungan nang ketujuh menyambati. Lingkungan nang ketujuh bejajagawan, pasti kita umpat jo bejajagawan. Aku harap, aku hebat. Nah, lingkungan nang ketujuh papan tulis awak meh. Lalu papan tulis saya juga awak. Ada burung, ada naga. Macam-macam. Allah. Di dada sinilah bertulis macam-macam, di bahu sini. Nah, lingkungan nang ketujuh nih. Rambut napa? Abang, hijau, kuning. Lingkungannya tempat kesnya. Nah, lingkungan muntung nang ketujuh bersambat orang lalu tempat wa minasyaitan, nang kedua godaan setan. Nang kedua nang jadi muntung tersalah. Wal khaidu fiha qallama yaqdiru an yumsika lisan fayutliquhu bima yuhib wa yumsikuhu wa yakuffuhu amma la yuhib. Orang yang sudah khaid, ketujuh bepender, merotet dan borek, qallama yaqdiru, jarang sekali mampu an yumsikal lisana, bahwa inya menahani muntungnya dari bepender. Ya jakota deh, mun urang tuh hobinya bepender, hinip ya garing. Inya hakon mencari kawan kemana asal terdapat kawan, mbah tulu karakan rokok pulang kawan deh. Asal ada kawan bepender. Itu fayuhliquhu bima yuhib wa yumsikuhu wa yakuffu amma la yuhib. Jakanya kawa tu menahani, inya pasti akan memender yang yuhib, nang disenangi, dan menahani atau menghindar dari nang kada disenangi. Fa inna dzalika min ghawamidil ilm, sesungguhnya membicarakan itu termasuk ilmu yang dalam. Kama sayati tafsilu, akan datang dijelaskan oleh Imam Ghazali. Fa fil khawdi khatarun wa tasamti salamatun, kesimpulannya bila banyak berpendar itu banyak bahayanya, sedangkan di dalam diam adalah keselamatan. Falidzalika azumat fadilatuh, dari karena itulah berdiam itu gonol banar fadilat dan kelebihannya. Amun bepender, gibah mungkin masuk, berdusta mungkin masuk, madu domba mungkin masuk. Mun bepender tuh nang macam-macam penyakit tadi bisa masuk sebertaan. Amun berdiam tertutup sebertaan. Dari karena itu berdiam itu adalah gonol banar fadilat. Dari karena itu apa jurang bahari? Diam adalah emas, bicara itu adalah perak. Untuklah bahasanya. Bila kita berpandir ini bisa kena ria masuk, bisa sombong masuk. Amun beranai datang di mana ria? Ria itu mati dah. Ria. Biskop ria bahari.
هذا ما فيه من جمع الهم ودوام الوقر والفرق للفقه والذكر العبادة والسلام من تبعة القول في الدنيا ومن حسابه في الآخرة. هذا مع selain daripada besar fadilatnya diam, ma'a ditambah lagi ma fihi min jam'il ham. Kita berdiam tuh kawa pokos, amun bapender kita kada kawa pokos. Karena culeti kucing tulah, nya mintai tikus tuh. Wah, kada maunya ada ikan suah mendengar kucing mintai tikus tuh. Nyew, dada. Bukan tikus. Hidup. Saking hidupnya tikus kada sadar bahwa itu kucing. Dapatnya wadama min waqar, dan tenang itu jadi lawas, jadi dia tenang rasanya hati itu. Antara tumbur kendaraan lalu lalang di muka rumah seorang malam hari lawan kadada lalu lalang lain, nyamannya guring tuh lain, kenal pot rabit lah, kenal pot wawah lah nang lewat lawan nang ini lain. Dawamil waqar, lawas tenangnya bila berana itu. Wal faraq lil fikri wal dzikri wal ibadah, dan betunggal untuk tafakur atau untuk berzikir sama sekali, atau untuk beribadat. Wassalamati min tabi'atil qaul, dan selamat dari dosa bepender fid dunya wa min hisabihi fil akhirah, dan kada dihisab kita gara-gara pandir di akhirat. Waqad qala Allah Ta'ala dalam surah Qaf ayat 18, ma yalfadhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Apa yang kita ucapkan semua itu ada yang mencatat, ngarannya malaikat raqib dan atid. Wa yadulluka ala fadli luzum as-samti amrun. Nah, maka menunjukkan dalil atas fadilat bahwa beranai itu selamat. Itu dalilnya insyaallah Kamis akan datang, itu aja. Nah, jadi mudah-mudahan kita kawa ma'amalakan. Pertama, jangan membicarakan aib orang lain, bahkan aib diri kita sendiri pun kita bicarakan dengan Allah. Maksudnya memintalah ampun kepada Allah, aib diri kita ini diampuni dan dihapus oleh Allah Ta'ala. Lawan makhluk kita jangan hobi menguya-nguya aib orang. Adapun lawan Allah, jangan menyangka-nyangka jahat hingga menuntung kita kasar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita berataan selamat dunia dan akhirat. Mudahan kita berataan selamat dunia dan akhirat. Mudahan kita berataan selamat dunia dan akhirat. Afdalul dzikri kalamu la ilaha illallah, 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 la ilaha